El truco de la cebolla para la tos. Uno de los trucos o remedios caseros más efectivos de cuantos podemos encontrar para aliviar la tos es el de la cebolla. La cebolla es un vegetal que tiene numerosas propiedades que son muy efectivas para tratar diversas dolencias y problemas de salud. Por ejemplo, una de las mejores funciones de la cebolla es que se trata de un remedio muy indicado para curar la tos. Lo único que tienes que hacer cuando sufras de un resfriado con mucha tos es cortar una cebolla por la mitad y ponerla en el dormitorio en el que duermas. La inhalación de los vapores que produce la cebolla resulta todo un alivio para la tos. Pero además existe la posibilidad de que tomes cebolla, algo que también se recomienda cuando tenemos tos. Su ingesta puede ser el mejor remedio de todos, ya que solo así podrás incorporar al organismo de todos los compuestos químicos de la cebolla, aliviando enseguida problemas como la tos o los síntomas de un resfriado. Si te gustó este video, suscríbete a nuestro canal. No olvides dar like y sé el primero en ver nuestros nuevos videos.